Hello dear family members, apni khan sob ke aro notun video te welcome kuri ase. Aji tu hoile moi bosti te ahi kena ase. Bosti aha laga vlog tu hoile apni khan ke dikhai dibo. Amar baba chotu wala ghor tu bana ase. Irani ta laga ghor bana laga bi apni khan ke dikhai dibo. Irani morom para last tak sai dibi. Kiman jon para support kuri dise, apni sob ke thank you so much. Aji tu moi koa nishina tu bosti te ahi kena hi vlog bana ase de. Sabi ta amar laga baba bi thaki ase. Bosti ahi kena vlog bana ase, etu short clip ta apni khan ke dikhai dibo. Irani morom para last tak sai dibi. Aro kunba notun sai thakile morom para subscribe kuri dibi de koi kena etu apni khan ke request kuri ase. So let's watch the vlog. Tu banai thakia tu moi yate para hi olop view ta apni khan ke dikhai dibo de, bosti laga view bi. Sabi to. To bosti tu etu ase. Iphale bi thaki ase na dikhe. Etu ase bosti tu. Bosti ase de. Ghor bana ase. Hey. Are, say hi. Mistri kuri ase bhai tu sabi to. তুমি duplicate আছে নেকি? Duplicate mistri আছে। Malik tu ase de, ta la ghor bana ase. Aru head mistri ase de. Upai nai. Aji kali din kam kuribo lage. Hey! Machine pra machine sob. Ghor bana ase. Brother. Atong yau tu na. Ya si. Enika bana ase ghor tu. Ebi de. Saman iman para hi. Tu mistri kam kuri ase de. Chei, he. Ami laga grandma ase. Baba laga ama ase de. She is more than 80 years. Enika hoi jai ase de, koi kena. Ami laga grandma ahi kena log paise. Apni khan ke dikhai di ase. Isor morom para aji tak to hoile bishi bhal para thaki ase. Ene to apni khan ke dikhai di ase. Ami laga grandma to hoile choto bua laga ghor te thake. Tahan etu logot thake. Ene tahan aji kali ghor bana ase. Ene to ke apni khan dikhai di ase de. So. Khan ahise aro etia tu Kiphire te wapas jabole laga ready hoi jaise de. So, aji laga vlog tu iman thakise de. Kiphire jabole thaki ase. Manu ghor tu iman ki kuri kena ase, etia door window. Etu hi hali bole thaki ase. Etu morom para. So, kunba jun para last tak sai dise. Thank you so much. Please do continue support. Aro kunba notun thakise koile morom para subscribe kuri dibi. Aro like bi kuri dibi. Aro subscribe bi kuri dibi koine. Yate para ses kuri di ase. So, see you next video. Bye bye.